Kachesong ke komat along support atum pon, Nelson Mandela kachesong si non. Laso a-platform pen laso, lalu Nelson Mandela along si non. Karbi Anglong tadi, West pen kevang atum, ha mane Dokmoka, Howraghat pen kevang atum, Rongtok pen kevang. Ningkan kimi palo, ningkan kimi ta ini karong long. Burji mathaji pu, wate si itum Karbi akhei akesung pu dong kipi kok. Methang sacrifice ni pu ajoine si pini lapuson, itum lapuson muluk chiklo. Tika non anta, amik chik, ni kang wina, je PGR, VGR, pipo tong Karbi atum bai ita churi lang ne. Ilitum mama atemang isi melo je PGR, VGR metulo. Lapuson si ani bang sacrifice ni rang lang beli tu. Kaike mana sacrifice, sacrifice, chesong mo, aningkan kangthim kangthim, asuri kangthim kangthim, lapuson kachesong, soru sar haman non puan kupito kechis kichun. Karbi akhei aphan non anta kejok wan avela, oreng abang sai pecheng lo, kecharli, kadokave pecheng hini, thang ta, ini la, je lapuson kaike mana lapuson kachesong ave pute, nang pathi ko, Karbi pute kachiklo ta chetherak. Pini Karbi, pini inut Karbi, chetherak duklo, ilitum. Sokpun me kecho asonsi kaike ta, karur, ba bime puklit dik, lapuson ilitum Karbi lo, imethang Karbi, imethang si kejokje, lapusi pini bang chetherak chijinso me, lason helo ma, pini isi ilitum ta, isi chijinso me, akhir me nang imethang poisa tangka maha pen chenglo kechini nang, lapuson si kechini nang, chetherak chijinso me, lasi nang pathi lang pini. Lasi Tuliram Ronghang ta chimale kethek chikrong ta. Thekthelo, thekthe lapen thekthe veklo. CM puta chikrong ta. Puta velo. Ilitum lapuson inut Karbi. Tuliram Ronghang ta Karbi. Methang ta Karbi. Lasi chokchelo lasi methang. A Karbi aphan chor thedun. Thekthe te nang lapuson ke. Itum bang chetherak nelo. Lasi itum bang ke lapusi. Nang chesong bom lakle nang pathilo. Sita, ake Doctor Tuliram Ronghang ningjelo PGR VGR eviction ji pulo tangka haladak military pun gopik ai. Apotsi non amat abangke nelitum eviction ji aphan bang apor asapso enchet nanglang pusi alangli pen kethan pon. Ta pini nelitum aphan nangkapatengji nangkapakomji aphan lang-o nanglitum. CRPF nelitum kachesong arat aphan ta alangtum ongmu. Theklonglo ke nangtum hala besai brigade paka paka. Kopi aphanlo lahai ke. Pini ladak kachesong nelitum det to, kachesong det nangji pu mante. Dela Diphu arat atum chesong nangnelo. Ha? Dak Diphu arat atum chesong nangnelo. Dak Diphu arat atum ende Karbi kalilo mante. Karbi lo ke anda Karbi lo ke ante. Amotir ta enbolo ke Karbi tangte Karbi pu. People ante bang viret ke. Nelitum det si reng sunai, nelitum det si chuting tip nai, nelitum det si chinai pu ya lo mante. Kaprek atum chesong nangnelo. Ha? KSA dopik pi pulo KSA atum det bang. Ha? Karbi kali ma. KSA, KSA ke Karbi kali mante. Ha? KSA pu pi ante kaprek KSA atum bang det ke. Kaprek KSA atum KSA kalilo. Ha? Kopilo KSA kaprek kaprek asong atum det bang det ke ante. Gari AC, gari bag chot, Scorpio bag chot, lale monit kali. Nang life aphan chematha chot kali. In future alap aphan matha. Nang su nang su aphan matha. Pini ladak atum, bus nang churi ap, nang churi ap, bus along ara pensi nangdun. Dak methang methang gari pen le vang kali. Pini ladak methang methang gari pen le kevang kali nangtum. Bus pen bhara nangchudun nangsi pini dak nangchesong. Dak matha pame nang, lasi pamo pen neli pulo. Pini ladak kachesong arat an ke dak ke sacrifice amonit atum angse. Areng keso atum angse lo dak ke kedamtang. Kari kre si ane amba pati along areng keso atum angse lo. Seta halabangso areng keso. Itum ke kachesong lang chot kali. Kachesong ke PGR, VGR chunche tip itum kachesong ke ington tip si. Pini ladak kachesong dak ko phone itum chenglo. Pini nangtum matha nangne. Karbi arat chinidun. Lapen otherwise nangtum chinidun. Kachesong ke nelitum ladak pini Don Bosco a playground adung along nelitum chesong masing tonkok pu la kali. Picture abi baki, non picture baki along abangsi, la-an suse accept pungsen nelitum. Lapen Karbi akhei hian komatsi pachinilo. PGR, VGR ke nelitum dele kenangji kali. Komatne benefit, komatne individual ale jongjong aphan kali. Karbi akhei si kenangji pusi Karbi arat atum kabani. Pini kachesong Karbi Anglong arat anvel ma kedo. Kaprek atum ke Karbi kalilo. Labang matha pame mesi ne. Ladak ke adim sa itum en pon ente. Ladak ke song thorom kipupe. Anuttin ta methang methang asong chi-o pensi vanglo. Karbi tangte Karbi pulo ke ente. People Other Rights asong dun nangdunde. People Other Rights Organization dun vangve dak. Vang nai ke latum. Other Rights ta dolang le, asong dopik lang le. Karbi Anglong along 3000 suse. Oh, asong do. People latum dak etende det ke ente. Latum ke pilonte bijar bijar election nangji pu ma nangne pulo. Lasi ne ki kipu-i bo lang ke non nelitum aji asa alangli ta achu chingtiplo. Alangli ta non jo chirubom pensi achu chingtip. Neli kipu point pu abang ke Karbi Anglong ke non lake, non lake. Trailer dolang, picture dolang non, a film dolang. Halabangso film ahut ke break down. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council chinisi keme. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum chinisi keme. Lapen Karbi Anglong along a leaders atum ta chinisi keme. Lalo. Non nangkachesongji si keprekji. Nelitum nereng nihu so dat pen nangkachesong tangte pini puthot akon itum chesong. Netum kaphere atum pulo tangte netum emethang methang hem chedam labi. Ta netum chedamde. Kachesong ke non ke lake lanchot kali. Non kevang isi kachesong lang suse hirkang tanglang. Karbi Anglong arat atum chininoi. Lapen kevangji lang arni abang ke nanglitum ta labangso kachesong lo. Halabangso netum komane akilir akilok aki-ik pu chipupe ke pini. Ladak methang methang, methang methang asong atum ta kaprek kaprek atum dolo. Ta chi-iri lap si ladak kevanglo. Karbi tangte Karbi pu tokpon det tangte lo ke. Lasi lake netum pini ke dak komane chu kachingthip, komane kachiru kacharnap cho. Kevangji lang ke halabangso apor ke netum pran kachipi abang ta ready. Kalang ke di. Methang pran kachipi abang ready ke di. Masi kalang ke bukan siri chiru ta. Kalang ke di. Pran kachipi abang netum sacrifice dun. PGR, VGR amen pen netum methang apran chipi abang sacrifice dun pu ke bang. Melo. Doctor Tuliram Ronghang ake hai. Nelitum methang apran chipi abang sacrifice dun. Labang mathasi me. Pini Karbi pu chipu jok, ko di pini Karbi pu chipu nangkok mai, nangkok mai ke lang nangkok. Chingrum thekthe, eklai do thekthe, di longri kevir ta itum ke mek changklim. Lapu-an ko pai kelang dolo ilitum pini. Pini ilitum dak ko-an sacrifice kachesong. Pini dak Karbi arat ko dalo kedo. Pini ning dukpik ne Karbi kachekrong ne therakpik alo. Karbi kachekrong ne therakpik ta lo. Pini emek renglor ta emek chechar chedelo nelitum. Colony akeso, colony keboi sitame pini Karbi akhei kevir alo. Longri ke kono long pini pok lana saide monit kachekrong Karbi akhei atum kachekrong lo. Ning dukpik, ning dukpik. Pini ilitum kachesong ke lake ove pharo aphan ti komarli. Netum aphan kali lake. Ilitum ove suri ove pharo ephrang kelang atum aphan pejoi ke nangji pulo bangso tovar phi ilitum kachethoji pu. Jongjong aphan kali lake ilitum mek prang si keme. Kopi apotlo pini latum mek kejang chekrong lap ke. Nangtum mek kejang kachekrong nangkachongthur bor-i ta ilitum bor-ipik longtum sita nanglatum thurthedet kopi apotlo. Thurthe. Ning dukpik dolo, ning dukpik lake ilitum ke. Ilitum pini re, emek renglor sitame kachethang ateng ilitum jakong si ave, epok si ave, ehem si ave, elongle si ave pulo tangte ilitum. Iphuji ma ilitum Karbi akhei atum Karbi Anglong along nangtum mathatha. Ilitum Karbi akhei atum kevo hamlam hemvi ason ma hidampo, ik patelangpi hidampo patelangpi do tinaltum. Chetherak tha, chejinso tha. Ilitum chetherakpiklo, chejinso-piklo. Ning dukpik ko dora. Choklo. People of Karbi pulote apap dolo ma. Karbi pulote apap dolo ma. Kechokche kepang keponai li Karbi lo ma. Doctor Tuliram Ronghang ta Karbi kali ma. Amone keso ta Karbi li ma. Therak oi, pini ke ilitum Karbi pu ajoine ke therak nanglo. Pini pu-an katherak nang Karbi pu ajoine lo. Komat ke cheki beso pu nelitum kangnek tu choi long apo. Kangnek kangni si kedolong po. Karbi pu ajoine bang therak nanglo ilitum. Ina tu beso. Kecho konat jongsi aparty, konat jongsi kecho kecho amei long pulo tangte Karbi arat suri asuri chetongdunji, chetongdunji, chodunji, jundunji. Pini Langsun along punon. Kijui dam kekan dam. Mek anudu lang kachoklem dam Karbi atum selek lepik. Sita pini kachesong det longri kevir along pu abangke. Pini Karbi ko thekse thekse hari se jam do vang pide tangai dan abang ke lake. Ilitum Karbi apotol teman kopai kelang nangtanglo ma lake. Bek prang me labang ke. Lasi. Angton a-Karbi aphanta isi kapachini kangtung do. Lahelo neli kapachiniji. Pini ilitum Karbi pu an ke Tuliram Ronghang Council along arleng kethe manlo amat Karbi kalilo pu kali. Alangli ta Karbi. Karbi saidelo Karbi Anglong along kedo atum an. Kethe keding pen chenglok ta pini ilitum kachetherak nang kopi apotlo. Pini ilitum alongle phelang kacheraikomji aphan jakong do alo. Ta laso kacheraikomji aphan bangjok ta klem ave, Council along kangni kachari non kedobom jasemet Tuliram Ronghang alanglitum. Kopi apotlo klem ahe jat ke? Ha? Kopi apotlo klem ahe jat ke? Pini ilitum lang sinang. Karbi Anglong along. Karbi Anglong alongle thepik pusi ningjebom. Ta laso Karbi Anglong alongle along chiri ko-ansi Karbi atum kedolang ma, lapen chiri ko-ansi bang aso nangcherai pitang ma. Hala ta chelang pitang. Lapen Karbi Anglong arlo amat bang aso atum nangketheng nangkechok. Chetherak ri ma Karbi atum? Karbi atum chetherak ri ma? Neli ke therakpik, therakpik apotsi pini neli hem ahokpet ke ningkan kimi lo ke di. Ningkan kimi hem isi, rong isi. Kecho kejun ning kacheparong nangji arni lo. Ta pini kecho kejun ning kacheparong aphi bikok, methang akhei, methang alongle phelang kacheraikom abang si lang. Mo ke methang ahem ning karongji adim anta avedet na pusi neli kevanglo ladak kachesong aphan. Hala tangte neli inutlo ma Karbi? Lapen ladak kachesong bang ko-anlo kedopo? Karbi Anglong lakh pho lakh throk a-Karbi do. La bang pharo isi hini vetlo ma Karbi? Ha? Bang pharo isi hini vetlo ma ladak Karbi akhei abang kachinghon? Pini KSA ke khei abang ra bung pusi pubom. KSA ta ro pharo throk dolo non. KSA ro pharo throk do-etlo. Lapen kaprek kaprek asong ta dopiklo. Song do-olo me-olo to. Ansose seng thuta. Ta pini song keseng pensi Karbi akhei kachethaklo. Langdam pulote. Song keseng varat pensi Karbi akhei kachethaklo. Pini ladak ke KSYC, KSA si ke-ong. Lapen kaprek kaprek atum ta dolo. Kaprek kaprek KSA inut banghini dolo. Setame KSA along penang an kethe keding, KSA asong kacharipon, pen kaprek kaprek prekjam asong kacharipon atum ladak nangcheklangdun ahe atum dopik. Tuliram Ronghang aphong aphong kaningje. Je PGR VGR alongle along eviction vekpo. Jongsi eviction se pulote nephan hele penang aboboi pusi Tuliram Ronghang kaningje. Tuliram Ronghang lason ta ningje. Alang kachechak aphong aphong Karbi akhei Karbi arat aphan. Hemprek Karbi akhei akari. Karbi akhei kari nai pulote hemprek lo. Hemprek ke Karbi Anglong apharman ne vanvekpo pu ta ningjebom. Ta pini PGR VGR alongle asap sover alam anta jongsi alang pachune kejer pute hemprek kosonlo Karbi akhei aphan kevanpipo. Lasi Karbi akhei Karbi arat atum ning chibisi keme. Tuliram Ronghang inut Karbi akhei aphan kachongthu chobai lapusonsi keklem chot. Pini ladak kedo atum kopi apotsi achu kachiki nanglo? Ha? Methang aphan Karbi pu kachipu kachitheraklo. Athema pini Karbi Anglong si Karbi aphan bang aso angtan pen kevang atumsi nanglongle ke lalo de, nanglongle ke la-anlo de pu bang aso si itum aphan longle nangkethak. Ha? Pini Eru Semson Sing Ingti atum Karbi akhei aphan kachepaduk pen Karbi Anglong district kapalong. Halahai kopi aphanlo? Karbi akhei rengdok rengni kedolongji aphan. Non abang ke lapu kali, Tuliram Ronghang atum abang ke la kelongtang Karbi Anglong District Council ta.